Һаумыһығыҙ, Сибай телевидение эфирында яңлыҡтар хеҙмәте. Студияла Илфат Исламғолов. 16 апрелда Өфөнөң Торатау конгресс холлында Башҡортостан ир-егеттәре форумы үтә. Сараның төп ойоштороусыһы булып Башҡортостандың ир-егеттәр ҡоро төбәк йәмәғәт ойошмаһы сығыш яһай. Унда йәмәғәт әүҙемселәре, эшҡыуарҙар, сәйәсмәндәр һәм республиканың төрлө район һәм ҡалаларынан алдынғы ҡарашлы ир-егеттәрҙең ҡатнашыуы көтөлә. Билдәле булыуынса, бөгөн күп кенә ауылдарда ир-егеттәр ҡоро эшләй. Улар биләмәләрҙе төҙөкләндереү, ниндәйҙер проблеманы күмәкләп хәл итеүҙе үҙ өҫтөнә алған. Әммә етерлек дәрәжәле әүҙемләшмәгән әле. Ғөмүмән, Урал аръягы тәжрибәһен тотош республикаға таратып, ир-егеттәр ҡорон булдырып, эште киңәйтеү, әүҙемләштереү зарур. Шул ваҡытта беҙҙең республикала бер ҡасанда ирҙәрҙең ойошмаһы булмағанда һәм әлеге ваҡытта юҡ та. Шуның өсөн беҙ бына ултырып һөйләштек бит инде, ирҙәрҙең баһаһын күтәреү буйынса шунда ойошма төҙөнөк. Ул атала беҙҙең рәсми рәүештә Башҡортостан Республикаһының атайҙарҙы ролен күтәреү буйынса ирҙәр ҡоро ойошмаһы тип атала ул. Ул беҙҙең бит бөтә республикала эшләйәсәк. Һәр районда беҙҙең буласаҡ бит инде үҙебеҙҙең филиалдарыбыҙ дип уйлайбыҙ инде. Уның маҡсаты нимәлә? Бына беҙҙең бит минең ҡарамаҡҡа һуңғы йылдарҙа беҙҙең атайҙарҙың ролдәре барыр кәмене тип әйтергә кәрәк. Әсәйҙәрҙең бит ролдәре ҙур, әйттем бит улар эшләйҙәр күп. Бына шул ваҡытта хатта бит бына ҡайһы бер хәлдәр була бит инде атай үҙе тороп ҡала балалары менән. Шул ваҡытта улар бит белмәйҙәр нисек эшләргә икән, балаларҙы нисек тәрбиәләргә, нисек уларға теге оформ итергә кәрәк бит инде, нисек ул пособиелар. Шул ваҡытта минең ҡарамаҡҡа уларға ярҙам да кәрәк дип уйлайым. Төбәктәрҙә ирҙәр ҡорона көстәрен берләштереп, бер йүнәлештә эшләү мөһим. Әле ойошма тарафынан бер нисә йүнәлеш билдәләнеп өлгөргән. Сәләмәт һәм айыҡ тормош асылын пропагандалау, йәмғиәттә атай абруйын арттырыу, райондарҙағы ир-егеттәр ҡоро менән бергә эшләү алымдарын яйға һалыу. Форум барышында әүҙем, өлгөлө һәм лайыҡлы ир-егеттәргә ил терәге исемле йәмәғәт наградаһын тапшырыу ҡаралған. Был награда менән ир-егеттең, айырыуса атай кешенең йәмғиәттәге социаль статусын күтәреү бурысы ҡуйылған. Гөлдәр Ҡадаева, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Башҡорт режиссеры Айнур Асҡаровтың Мостай Кәримдең «Өс таған» повесы буйынса төшөргән фильмы Башҡортостан Республикаһының мәҙәни тормошонда иң сағы ваҡиғаға әйләнде. Кинозалдарда фильмдар күрһәтеү тураһындағы федераль мәғлүмәт система белешмәләре буйынса «Өс таған» илебеҙҙә 20 иң шәп кино иҫәбенә инә. Бер нисә көн төбәктәрҙәге кинозалдарда прокат ваҡытында фильм бөтә Рәсәй тамашасыһының һөйөүен яуланы. Камни, они же с керамета сыплются. Шериф Лагай верно говорит. Камни с керамета все вокруг завалит. Вместе с домами. А я знаю, что делать. Мы создадим отряд и спасем керамет. «Өс таған» тулы метражлы нәфис фильмы Башҡортостандың мәғариф министрлығы башланғысы буйынса төшөрөлгән. Башҡортостан Республикаһы ойоштырылыуҙың 100 йыллығына һәм Башҡортостандың халыҡ шағиры, күренекле яҙыусы Мостай Кәримдең тыуыуына 100 йыл тулыуҙы билдәләүгә арналған. Фильм төшөрөү өҫтөндә 2 йыл буйына 50-нән ашыу кеше, Йәнле таҫма кинокомпания һәм Асҡар фильм студияһы менән берлектә Башҡортостан киностудияһы эшләй. Люблю Сибай, потому что это мои родные пенаты, и здесь всегда добрая, теплая атмосфера. Был фильмды Сибайдыҡы тип әйтһәк тә яңыш булмаҫ. Был минең өсөн ҡыуаныслы, сөнки мин үҙем сәнғәт Сибай колледжын тамамланым. Мин үҙемә режиссер булараҡ фильмға Мостай Кәримдең рухын һалыуҙы маҡсат итеп ҡуйғайным. Шуға күрә үҙемдән бер нисә урында яңылыҡ индерһәм дә, «Өс таған» повесының мәғәнәһен үгәтмәҫкә тырыштым. Фильмда малайҙар дуҫлығын, уларҙың батырлыҡ ҡылырға теләүҙәрен күрһәтергә тырыштыҡ. Маҡсатыма ирештем тип һис-һикһеҙ әйтә алам. Башҡорт фильмдары төшөрөлһә лә, тик прокатҡа сығып бармай. Шуға ла сеанстарҙың аҙ булыуын аңларға мөмкин. Фильм Башҡортостандың иң матур ерҙәрендә, Ғафури районының Толпар ауылында, Ишембай районының Маҡар ауылдарында, Йөрәктау, Торатау шыхандарының иҫ китмәле гүзәл ерҙәрендә төшөрөлгән. Төп ролдәрҙе Сибайҙан Руслан Ҡадаев, Айҙар, Ильяс Киндәбулатов, Яҡуп, Баймаҡтан Илдар Бикҡолов, Ғабдулла, Өфө районы Чесноковка ҡасабаһынан Арыҫлан Ғәлиев, Вәзир, Әминә Яҡупова, Гөлнур, Шәрифулла ролен Башҡортостандың халыҡ артисы Вәкил Барый улы Юсупов башҡарған. Бүгінгі көндә фильм Рәсәйҙең 130 кинозалында күрһәтелә. Башҡортостан Республикаһының 50 кинотеатрында прокатҡа сыҡҡан. Тағы ла шуныһы маҡтауға лайыҡ, «Өс таған» фильмы Ҡытайҙың Гуанчжоу ҡалаһында үткән 15-нсе Ҡытай халыҡ-ара балалар кино фестивалендә иң яҡшы балалар фильмы тип танылған. Әлегә ҡәҙәр «Өс таған» фильмы Сибай ҡалаһының Атмосфера кинотеатрында ғына күрһәтелһә, ошо көндәрҙә киноның башҡортса варианты Мир йәштәр йортонда ла күрһәтелә башланы. Гөлдәр Ҡадаева, Александра Юрина, Виктор Краснов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһының төҙөлөш һәм сервис колледжы янында эшләгән Шоңҡар клубында бокс һәм кикбокс буйынса секциялар бар. Бында башлыса уҡыу йорттары студенттары шөғөлләнә.
Клубта спорттың бокс юнәлешендә айрым игътибар бирелеүе юкка түгел. Бында күптән түгел махсус зал яһазландырылган. Башкортостан Республика Хөкүмәте премьер-министры урынбасары Азат Бадранов республиканың яшьтәр сәясәте һәм спорт министры Руслан Хабибов Сибай калаһына килгәннәренә төзелеш һәм сервис колледжына бокс буенча түңәрәктәр асу өчен спорт инвентарьлары бүләк иткәйне. Урда әйтүебезчә, клубта башлыса уку йорты студентлары шөгыльләнә. Кала мәктәпләре укучылары ла теләп йөрөй. Оештырылуларына бик аз вакыт үтә лә Силәбе өлкәһе Магнитогорск калаһында Спарта клубы бокслары менән очрашу үткәргән. Киләсәктә улар менән ярыш оештырырга исәп тоталар. Уку йортының физкультура укытучысы спорт мастеры Илдар Ибраһимов калла боксты үстерү өчен бөтә тырышлык кала. Атаһының кулы астында улдары Даниэль һәм Нил да шөгыльләнә. Әйткәндәй, бәләкәс улы Нил Корай балалар баксаһы тәрбияләнүчесе. Күптән түгел физкультура буенча без Гагаринслар республика олимпиадаһында 3нче урын яулаган. Сибай калаһында СКСС колледжында хәзер бокс асылды. Уны безнең Илдар Илшатович тренеры булып эшләй башлады. Хәзер монда мин бик шатмын. Уның өчен чөнки безнең Сибай калаһында бокс направлениеһы бик үсешмәгән. Безнең республикала Илдар Илшатович билдәле боксер. Шуга шатмын. Ул монда безнең Сибайда бокс буенча тренер булып эшләй башлаганына. Бокс катын-кызлар өчен булмаһа ла, гүзәл заттар уны үз итә. Секциялар берничә кыз шөгыльләнүенә егетләр аптырак караһа, әле улар бер-беренә каршы һушка ласыга. Бокс уенчысында, например, самооборона кирәгәндә, үзең өстендә для здоровья һәйбәт. Мин боевой нәмәләрне ныграк миңа охшай. Шуга бокска килдем. Алдым кыйын, баштан йөргәндә бераз да белмәгәнсең дә, адак йөри баштагас, өйрәнеп бетәң дә, уже уялмайбыз, бер-бердә һәйбәт белән сөйләшәбез. Бокслар әзерләүче тренер Илдар Ибраһимов билдәләвенчә, хөкүмәтнең Урал аръягының җәмәгать башкаручылары союзы менән бәйләнеш булдыруы ыңгай һөҗүмтәләр бирә. Яшь спортчылар өчен спорт инвентарьлары киләсәктә боксты популярлаштыруга, был юнәлештә көчле спортчылар тәрбияләүгә, чемпионнар әзерләүгә булышлык итә. Гөлдар Кадаева, Радмир Исәнгулов, Львов Карпа, яңалыктар өчен. Ошының менән яңалыктар хезмәте үз эшен тамамлай, киләсе очрашканнарга тиклем һау булыгыз.